İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammede Resulullah ev ziman e. Û ev ziman dil jî weke wî zimanî bî. Dil û ziman yek bî. Qewlun bil lisan gotina bi zimên û tesdîqun bil qelb behweriya bi dil û emel bil ceware emelê xêrê jî tu bikî û tu dûrî emelê şer bikî. Wextê tu va tişta bênê meydanê femanayê tu behwermend î. Tu bûyî behwermend. Û wextê got bû behwermend cihê te jî cem Xwedayê te çê dibî û wê miqabilî wê wê wî tiştî wê dê te. Wê dê te lê enu tiştek cem Xweda belaş nîne. Îden em dibêjin el îman û luxeten ji wê belkî hinekê ne kurd jî me bihesînin el îman û cazim ew tesdîq el cazim bi kullî ma amara exbar Allah ve rasuluhu bihi. Maşallah. Ve el qewlu bil lisan ve tesdîqu bil cenan yani dil vel amel bil cewarih. Maşallah. Tiştê ku işte pê metlûb têkî ev vê dî min ha nas kir inû behwerî ev terîqa wê ye. Lugeten ve istilahen ew lugeten ve şer'en. Gelek spas ser vê bersiva û şîrovekirina we gotî ku her kes li te godar kiribe ez dibêjim wê nas kiribe bê behwerî çi tişt e. Lê belê her tiştek pêwîstiyê wê yan şert û merc û stûnê wê hene. Gelo şertê behweriyê û erkanê îmanê çi ne? Şertê behweriyê seyda ewwel şertê wê divê bi aqil bî. El aqil. Wextê ku dîn bê, teredînî bê, aqil nebê Rebbil Alemîn tişkî jê naxwazî. Ti behweriyê bênê ya filan lazim e tu bi aqil bî. Mesela dibêjin qaîdekê dibêjin dibê wextê Rebbil Alemîn diyariyê didê te muqabilê wê diyarî tişta tu dixwazî. Lakin wextê ew diyarî ji te stand tişkî nema ji te dixwazî. Dibê îza e'ta îza sehebe ma weheb Esqete ma ewceb. Îza sehebe ma weheb esqete ma ewceb. Feîzen şertê esasî yanî mercê esasî ji îmanê divê eqil hebî. Wextê eqil nebî manayê tiştek ji wî ne metlûb e. Û dibêjin el eqlu mîzanu rîcal. El eqlu Mîzan rîcal. Yek ji wa ev el eql e. Ya di duwa divê divê hur bî, serbest bî. Serbest bî. Lakin wextê ku me hat ma cibar kir û me gotî filan tê lazim e îmanê bi Xweda bênê û îmanê bi roja qiyametê bênê, bi Resûl bênê, ew nebû îman. Zahirî wê îman înî lakin dilî wî deverke dîtirî ye. Rast. Lazim e wextê ku şertê îmanê hebî îmana rast û îmana baş divê serbest bî. Azad bî. A li gor kêfa xwe bi rûnçik bî. Ya sisiya wextê ku te amantî bi Xweda anî divê amantîke rast bî. Tu şirîka jê re çê nekê. Tu şirîka jê re çê bikê manayê tu nebûyî îmana rast. Divê el kufru bi taxût. El kufru bi taxût bi xeyrîllah. Inu te amantî bi în behwerî bi Xweda anî, behweriyê şirîka jê re çê neka. Weke ehlê berî îslamê ku şirîk ji Xweda re çê dikin. Ew bi xwe jî mu'min bûn. Ew bi xwe mu'min bûn. Misir behweriya wan bi Xwedê dihat. Lê enu Qur'ana pîroz dibêje, Wele în seeltehum men xeleqehum le yeqûlûnne Allah. Wele în seeltehum men xeleqes semawati wel arde le yeqûlûnne Allah. Lakin Ne misilman bûn û ne behwermend bûn û ew çika fêde nedawa. Çima? Li'ennu hineke dî pê re çî kirin. Û wextê ku diçûne hecê jî li'ennu hec ji wextê Îbrahîm aleyhisselam ve heye. Wextê diçûne hecê ewa jî weke misilmana digot. Digot lebbeyk Allahumma lebbeyk. Lebbeyk la şerîke leke lebbeyk. Illa şerîken huwe lek. Wa digot. A şerîk ew senemê way ku îbadet dike. Temlîkuhu we ma melek. Ew jî kê tebiê te ya û ew jî milkê te ya û ew ti milkê wî nîna lakin şirîkê te ya. La hewle we la quwwete. Felîzalik îmana wan behweriya wan ti fêde nedawa. Fêd behweriya wan ti fêde neweda. Îden me got mercê îmanê çina el eqil الكفر بالطاغوت حرية الاختيار. أيوة. وقتی بی ارکان وی چه چنه ستونه ایمان چنه ستونه ایمان شش ششن ji bo ê got me behsê nizanibîn dibê bawerî bi Xweda la melaîketî wî û pêxemberî wî Resûlê wî و كتبه الكتب واليوم الآخر روجا قيامتي وبالقدر خيره وشره من الله. خير وشره من الله چیا؟ دبي تشتي گو بسرت هات في راضي ببي. وبهوريات بي اف تشتي گو هاتيه بري سرتا هاتيه سجلاندن. بري نویساندنا. وقتی گو بهوريات بفي تشتينوي فإن رسول الله بيجي بيجي لا إذا صار أمرا فلا تقول لو فعلت كذا لكان كذا. فإن لو تفتح عمل الشيطان. عمل الشيطان شيا؟ معناه تدوري إيمانك إذا أم بيجن ستوني إيماني ششن. الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. كتابي ويجي معروف يعني كتابي أم آمنتي بواتهنن التوراة وزبور وإنجيل وقرآن. تشتكي ديجها نبوة كتاب لكن صحف إبراهيم. إبراهيم صحف إبراهيم هنا يبدأ صحيفة. قهانا يعني وكب رو بلن. بلن نقها على درجة كتابة لكن أم أم تيجي بواتين وقت بسورة قرآن بيروزا بصحف إبراهيم وموسى. صحف إبراهيم وموسى. موسى قرآن كتابة هي توراة دبي صحف جيرهاتنا لكن أم بيجي أو صحف كتاباوي توراة أو صحف أو الوحي موسى وقتيكو هاد جم رب العالمين وهاد قومي وينا دفج عبادة رب العالمين بدانا ودانا في عبادتها عجل رجع أو صحف آفيت العرديدة موسى هناك عصبية بيربون أو لو حشكسن أو بأو صحف موسى. ما موسى براسي تلفر برسك بالكيش. تبمر تبمر دا شكرن. يعني تجو أنا أم برسك بكن گوتنک بالکش تا آنی زمان یا تتشنا بالکش آنی زمان تگوت بهوریا ما بوا پرتوک خداییتی ایگو هاتنه ذکراندن دو قرآن پیروز ده هر چار او صحف ابراهیم و موسی. شخوا شرط ایمان ده شرط بهوریه ده گمروف بهوریه خو پیغمبر بینه نولی. خودتانات قرآن ده ش پیغمبر گوتیه. هنن پیغمبر مشتر آنین زمان. و گوتی و هنن ما نه آین زمان. لبلی ام ناوی پیغمبر نا دبیزن ji dervî wa 25 pêxemberê got Qur'ana pîroz hatine ziman. Em çi bikin em baweriyê bi wa bînin wala em bi wa neînin? Gelo em baweriyê bi wa bînin? Wextê got Qur'an dibêje wextê em dibêjin erka Qur'an çi dibêje? آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. تفريقنا بين الرسول دنينا وبيخمبر دنينا. عادته الرسول دور سيصد و14 315 اي قوت قرآن دهات يقوتن 25 أم آمنتي بحمكاتين عدد أنبياء إيجو فيجا أنبياء بيخمبرن نرس بيخمبر نجهنا درجة رسولي لأنه فرق هاي بنا بيخمبر وبيخمبر ورسول. بيخمبر وظيفة كويتني هيا. وظيفة تلقي وحي جرتي خراستك وقت بيجي غير خشي لا مانع. نبيجي محاسبة ينايكرن. أما الرسول دم مهمي هنا تلقي الوحي والتبليغ إلى الناس. وما فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. ما تقول نبلغني ومعاقبة إيه كرن. بلغ ما أنزل إليك. وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. عدد أنبياء 24000 نبينا. Ededê Resûla ji wana ji we 24 a 315 ne 314 ne 313 313 hesb الاختلاف yani nabêna em metlûb ji me ku em amantiyê bi hemû ka bînin. Ê ku em wan nas kin em wî nas nekin. Lianno Quran dibêje ve Resulihi. Resulê wê na ev Resulê hana em amantê pê dikin û em amantê didin ji ku pêxember jî hana mafî mane bes ehem şî amantiya me bi Resulê Xweda bê evê 25 û evê ku Rebbil Alemîn behsa wan nekiriye. Ê baş e mamoste dibêjin bahwerî gelo gelo bahwerî xwezaya xwe yê fitrî ye an muktesebe bi destxistine û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê yuledul insanu alel fitra ka vê ji me re şîrove bike. Ewelen seyda el fitra navê fitra çi ye? El fitra el îmanu sehîh billah ve hubbul xeyr. Kullu mewlûdin yûledu alel fitra. Îzen însan wextê ku diwelidê ser fitra diwelidê, ser îmanî billah ve hubbul xeyr. El kufr mukteseb. El îslam wel îman behwerî fitra ye. Maşallah. El kufr mukteseb e. Eywa. Ev fitra hana kullu mewlûdin yûledu alel fitra. Wextê ku kullu mewlûdin mumkin e beşer jî bê û mumkin e cin jî bin û mumkin e ji heywanata jî bin. Rast. Ha, kullu mewlûdin yûledu alel fitra. Mana wextê ku ev ev zaroka hat û dev jê berdan û lê tesîr lê nekirin mezin bibê wê amantiyê bi Rebbil Alemîn ê û wê bi Rebbê xwe kê û wê riya qenc be çikê. Çima na xwe xweherbûn çê dibê? Divê xweherbûn ji ê dora wî ya. Bi dest xistine yanî muktesebe. A muktesebe ê dorayî fe abawahu yuhewwidane dixina Yehûdî cihû ew yunesîranî dixina fileh ew yumecîsanî dixê abidê êgir. Femanayê el fitra من الله سبحانه وتعالى شيء فطري الإيمان فطرة الإيمان فطري من الله والكفر مكتسب حديث رسول الله بيجي بيجي دبي عن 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 الله سبحانه وتعالى دبي إني خلقت عبادي حنفاء كلهم ما شاء الله فاجتالتهم الشياطين فحرمت عليهم ما أحللت لهم ودعاوهم إلى أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. Tiştek ji wan re negotiye. Şeyatîn ew berê wa da riya xwar. Quran çi dibêje? Dibê fitrat Allah elletî fetara nasa aleyha la tebdîle li xelqillah. ذلك الدين القيم. فمعنى ذلك دليل ما انه الايمان فطريه الكفر مكتسب الانحراف دبيجن حتى دبي سيدة دبي حتى حيوانات جكي دشعرن بتشتي خير وتشتي شر بيشون دبي وقتي جو هك تك هات جمتا والويدي گوش هنا گوش جمتا ترابو باريك جيرا ابيت دبي روني خوي تا اولاد بي على اساس امانه يعني خيره دبي وقتي قلت انا دي وهات ربان دي باز ديت شي شي ترقي دبي ميزي او جكي تمييزي نابينا خير وشر دتكي اري راس آه. ف فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله تشكي ديجي دبيجن وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم هناك دبيجي ديجي بشتا آدم تدخص أب ذرية سعي وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا دبيجي بشتا آدم درخص وداني بيشا وانا قوازنا ربي وما قبلي تربي مي ما دام كي دهيج وقت آدم ايجو تشيبي مؤمنة بهورياوي برب العالم تي چما بهورياوي تشي بهورياوي تشي لأنه مجتمع تأثيري ليتكي ey baş e mamoste me nas kir yanî însan tema go ji zikmalî çê dibe kulu mewlûdin yûledu alel fitra yanî we gotanî ziman behwermend e dilpaqij e lê belê behweriya bi Xuda bi xwezayî ye. Ema xerabî bi dest xistine. Bi dest xistine. Lê belê em pirsekê din ji mamosteyê xwe bikin. Carna di civakê de wek bê dilê min paqij e. Bi pratîkî tu karî qenc ê paqij nabîne. Lê gelo yek bahwermend bê. Yek bahwermend bê tenê. Yek dibêje ez bahwermend im. Lê karê wî pîroz paqij tine. Fêda wê bahweriyê lê dibe. Eywa. Divê dilê min paqij e. Wextê ku dilî daîmen Quran behwerî û emel kar ê salih pevre dil rabitênî. Behwerî, behweriya rast û emelê salihî rast pevre dirabitênî. Daîmen wextê tê Quranê dimêzênê Qurana pîroz dibêjî Ellezîne amenû we amilû salîhat. Nabê amenû. Daîmen dibê ellezîne amenû innellezîne amenû we amilû salîhatî çi jê re kanet lehum cennatul firdewsî nuzula. Xalidîne fîha la yebğûne anha hîwela. Dî wi dibêje çi? Innellezîne amenû we amilû salîhatî seyec'elû lehumur-rehmanu wudda. Em ê bêjin inu xelo mana bi te dibêje dilê min paqij e ya filan kes. Ma ehlê cahiliyê berî îslamê jî awa jî amantî bi Xwedê anîbû. Awa jî amantî bi Xwedê tanî. Çilo xwe amantî bi pak. Wele in seeltehum men xeleqehum le yequlunne Allah. Wele in seeltehum men xeleqe semawati wel arda le yequlunne Allah. Manayê ew za amantî tanî inu Rabbil Alemin ew e xaliq û ew Rabbê wa ye. Lakin ew îmana anay tenê fêde nedawa. Ew îmana tenê fêde nedawa. Lê en madem kî tu behweriyê tênî manayê behweriya te nerast e ya filan. Çima nerast? Got behweriya te rast ba tê tê emel jî kî. Tê kar jî kî. Lê enu Xweda gotiye te amenu we amilu salihat. Te cüz'ek te ame te got ez mu'min im te got bes nerast ne kafiya lazim e te emelê salih jî bikî. Îzen el îmanu wahdehu la yekfî. La budde ma'al îman el emel el salih. Yanî te destpêka xelekê de jî dema got te bahwerî ji me re şîrove kir. Te got dema got mirov bahweriya wî bi Xwedê tê. Xwedê Teala berê te bidê çê tê bi kar bînê. Û ji te re bê nêzîkî filan tişî nebe gerek tu hefza xwe jê bikê û tu jê dûr bikeve. Jê tê fêmkirin dema got tu dibêjê ez bahwermend im û tu li Qur'ana pîroz temaşe bike her wiha tu li qiwetiyê pêxember jî guhdar bike tê binerê meselen Xwedê Teala kengî îman aniye ziman karê pîroz û paqij el-emelu salih pey de cih de tê pêv girêdayê. Ma ehlê cahiliyê jî amentî bi Xweda tanî. Em tê wextê jê ma na'buduhum illa liyuqerribuna ila Allahi zulfa. Inu ev aslam çi be em zanin ev na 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 Rabbin Rabbê me Rabbê esasî heye. Bes ev na wasîteye me digihênî و مع ذلك مشرك bûn û kuffar bûn û ne mu'min bûn. Dûvre tişkî dî jî heye. El îman niha em ehlê sunne û cemaa em dibêjin îman zêde dibî û kêm dibî. Wela min ê ev pirs te bikira ji xwe. Min ê pirs bikira mamoste dibêjin. Bawerî, baweriya bi Xuda zêde dibe û her wiha kêm dibe. Gelo ti delîlê me di vê yekê de yanî heye mirovek bawermend e. Heye piştî çendakê baweriya wî xurttir bibe, zêdetir bibe û heye kêmtir bibe, qels bibe. Delîlê me ji Qur'ana pîroz û quwêtiya pêxember di vê pirsê de hene? Çawa nîn Seyda? Kerem mamoste. Li cema îman zêde dibê û kêm dibê. Rabbil Alemin çi dibêje? Dibê innemel mu'minûne ellezîne izâ zukirallahu wecilet qulûbuhum. Ya Allah. Tirsa Xwedê kete dilê wan de. Û daîmen Qur'an jî dibêje hedî ayeta Qur'anî innema yexşallaha min ibadihil ulemâ. Çima wilo gelkî jê ditirsin û hesabî bikin? Ne ku hez jê ditirsin. Înnema menzîla wî nas dikin, qedrî wî nas dikin, azameta wî nas dikin. Felîzalîka xwe dimeyzênê înû muqabilî vê azameta hena ew. Ne gelkî ne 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 tiştek in. Îza tuliyet aleyhim wecilet qulubuhum ve îza tuliyet aleyhim ayatuhu zadethum îmanen. Îmana we zêde bû. Ve ala rabbihim yetewekkelûn. Ayeta dî çi dibêjî? Ve huwellezî enzele sekînete fî qulûbil mu'minîne liyezdadû îmanen ma'a îmanihim. Maşallah. Ah, ma iman. Hadisa Resulullah çi dibêjî? Hanzala heya, Hanzala sahabîka. Derketiya, derket leqayî Ebu Bekir bû. Go go Hanzala kî lê pirsî tu çavê Hanzala go Hanzala bû münafık. Bûye dirû. Ah, bûye münafık. Çi münafık? Go wextê go em cem Resulullahên Em şiklekin, em dibêjin înû keennû em ketine cinetê de. Got em dev dev ji Resûlullah diberdin û em têne malê, em zaroka dibînin û pîrekê dibînin û em dinyayê dibînin û meşakilê dinyayê dibînin, ew behweriya mezinî li cema diçî. Ew behweriya me kêm dibî. Ebû Bekir got ê min jî wile li min tê. Rabû çûne cem me Resûlullah. Ya Resûlullah wile ya. Resûla çi gote wan? Go win bimênin weke win li cem min in û win çûne malê xwe jî win wilo bimênin weke go win li cem me ser wê behweriya mezin û ser wê taeta mezin û ser wê rastbûna mezin wê melaîket ê silava li we kin. Bi şari'a de wê silava li we kin. Lakin ya Hanzala sa'a û sa'a carna wê îman gelkê bilind bê. Û carna wê piçikî kêm bî, lakin ne manayê wextê kêm bû tu bûyî munafiqî Hanzala, na, ne nîfaq e. Ev însan wilo ye, rewwihil qulûbe fe inneha temellu kema temellul ebdan. Carna bilind dibê îman û carna nizm dibê, lakin fil haleteyn tu mu'min î. Tu misilman î, tu behremermen î. Saetun bî saa. Erê wele car kilo car kê wilo. Ê baş e mamoste. Çixwe mijara me Dîsa jî di derhema baweriyê de ye. Lê carna pirs dibe. Kerem ke. Dibêje gelo her yekî bawermend misilman e? An her yekî misilman bawermend e? Em dixwazin nas bikin jî bi rastî cudakirina di navbera kesê bawermend de û kesê misilman de çi ye? Ewel bawermend bawerî Tiştê dil de ya. Û misilmanî tiştê li derve ya. Emalê zahirî. Ev misilmaniya. Li te dît te te dît yek li mêş dike ji xwe rojî digire tu bêje misilman e. Lakin tu nizanî ka dilî wî jî kê dibê daîmen ereb dibêjin dibê la nuzekî alallahî eheden. La nuzekî alallahî eheden. Zahirê vîna misilman e. Lakin dilî wî ez nizanim. Îzen îman ê dil e, tiştê dil de ye. İslam ê zahirî ye. Ewwelê ku tê misilmanî em dibêjine misilman e. Ku dereceke wî bilindtir dibê em dibêjin bû mu'min, bû behwermend. Behwermend çi ye? Behwermend inu tiştê Rebbil Alemîn jê dixwazê dikî. Û ê ku jê gotiye neke nakî. Ev dibêjinê behwermend e. Ê misilman nagihê vê derecê. Guneh in cem hena, derna ji rê derdikevê, derna ew ştegaliyê ku jê re tê gotin nadê dûvana. Îzen em ê bêjin çi însanê behwermend ew muslim e. Ew misilman e. Lakin ne çi însanê misilman behwermend e. Çilo mamoste ka ji me şîrove bik. A. Ê ê behwa ê misilman yanî Quran çi dibêjî? Eywa. Qalet el a'rabu amanna qul lem tu'minu welakin qulu eslemna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم إيمان هناك هذا دلي ودا ون ظاهر هاتنا إسلامي ظاهر ون مسلمان لكن أو ظاهرية أو تشتيق ون ظاهر تكن نكت يدل داي Fa tiştê ku zahir li wa şikilek a û dilê we şikilekî dîtirê ya. Kengî hûn ê bine mu'minê behwermend wextê ev tiştê ku zahirî ji we re derket bikeve dilê we de jî. Û hûn behweriya rast bi vî tiştî bênin hingî hûn dibine behwermend. Îzen Muslim ji malakî alimekî pirsîn got Rabbil Alemîn dibêjî ve kane heqqen aleyna nasrul mu'minîn. Wê Xwedê bi ewlo gotiya û win întisar nabin ya misilman win întisar nabin. Malê we heya û ededê we geleka jimarê we geleka win întisar nabin. Lê vegeran got kê got ew got em mu'min in. Wina xwe em çi ne? Got em muslim in. Em nû ketine îslamê de. Em muslim in. Wextê got em bibine mu'min Rabbil Alemîn sadiqa û wê nesra me kî. Feîzen em ê bêjin her mu'min her behwermend ew muslim e. Lakin le ne her muslim behwermend e li'enû derecek jê re divê heta bilind bibê bigihê derecetil îman. Eslê wêne Seyda dînê me sê sê merhele ne, sê mertebe ne. Eslam û îman û îhsan. Ewwelê got tê eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammeden Resulullah bû Misilman. Ji dil bê bû Misilman. Hê ne ji dil e. Erê. Misilman e. Em dibêjin te xêw Misilman e. Got ew vêce kete dilê wî de jî Em ê bêjin vê bû mu'min. Bû mu'min, madem kî bû mu'min wê emelê salih kî. Em nizan ketiye dilê wî de. Bes wextê ku me dît emelê salih kir û ji riya wî riya misilmana ya û riya behwermenda ya em ê bê xeyo bû mu'min. Wextê ku piçikî bilindtir bû dibê geda merheletil ihsan de. Merheletil ihsan hêj îmanê bilindtir e. Ev tev de jî kê di hedîsa Cibrîl de wextê ku hat cem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gotiye de yanî got hedîsê wext hebê şer bêjim xem nake. Wext heye xem nake mamosta. Ömer bin Xatab çi dibêje dibe beynema kunna beynema nahnu culusun inda Resulillah. Em li cem Resulê Xwedê Em cem Xwedê. Istala'a aleyna racul. Zilamek hat. Şedîdu beyad thiyab. Cilî wî na spî na û paqij in weke qeşayî na. Şedîdu sewad şe'r. Pora wî reş e. La yura aleyhi etheru sefer. Dê zemanê berê ne bi tayara hede bû. Bi rê de diçûn xwe hidan didan gemar cilê wa dibûne gemorî serê wana wilo çikî dibû gemar la yura aleyhi etheru sefer. ولا يعرفه منا احد em ji wî nas nakin ya ev ne ji ehlê mantiqa me ya devera me ji ku hat ya vna û selama em nakin dibê حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتي كابوكي خدانا كابوكي رسول الله ووضع يديه على فخذه دسي خدا سر راهني خو بسولي بتشكي مؤدب Got, Got ya Muhammed. Li vir vêca ulema dibêjin got ya Muhammed. Resulullah Rabbil Alemin ne got ya Muhammed. Got ya Resulullah ya Nebiyallah. Evî çima got ya Muhammed. Ev na ne mewdayê me bes yani wê mere dû dirêjî hevdû bi yani. قال أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Ev erkanê stûnê îslamî ne. Dibî wî gotî sedaq rast e. Ya me nacima ye çi ev ne hatê tu pirsê dikî manayê tu berê cewabê nas dikî. Erê bravo. فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. يا الله. في قاوتي وقت يقول مثلا هنا الجميع كيف من كان تشكي مخالف بكي بيجي كأن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه وقت تبينا بني فإنه يراك. يا الله. أو تدبيني معناه تبي تراس بي تبي تراس بي يا إنسان. أف سر سؤالاكو المؤمن والمسلم بس بتشكي أما أبدو دريجي هبدو كرنا. نا نقول تشير وذكر. أي خلاص. داقو أو كسيقو أنا لما طما شدك بگێژێ وەک گۆتی ئەو ژی بگێژێ فەهمێ وی ڕاست ببە ژێ ڤی ملێ یان ژ ڤێ پرسێ ئەو ژی بگێژێ بەرسڤەک وەک گۆتی دلێ وی پێ رەحەت ببە نەبیێ خودێ بوود گۆ لیەطمئن قەلبی ئەم ژی وەختێ ئەم ڤان پرسا ژ مامۆستەکی. Nivîskarkî wek te dikin, em jî li benda bersivê te ne ji bo xatirê ku kesê temaşevan û beşdar dilê wan bi va bersivê te rehet bibe. Lê belê gotinek heye dibêje bahwerî û îslam heger digihêjin hevdû ji hev dûr dikevin û heger ji wek gotî ji hev qerehan digihêjin hevdû. Ev çi gotine û dikarê vê Qaîda şer'î dibêje El îman wel îslam îze ijtema'a ifteraqa. Ifteraqa. Ve îze ifteraqa ijtema'a. Ka çilo? A. Dibê îze ijtema'a ifteraqa. Wextê got te got el îman wel îslam te got bahwerî û misilmanî îman bahwerî şikleka û misilmanî şiklekê dî ya. Di ku de em nas dikin? Di hedîsa Cibrîl de. Wextê jê pirsî got el îslam şiklek jê re got û el îman tişkî dî got. A. Wextê got her du di pev re têne gotin îman û îslam, bahwerî û misilmanî, îman manayê şiklekî tê gotin û îslam şiklekî tê tarifandin. Ev navloya feîzen wextê we got el îman û wel îslam em ê bêjin el îman û en tumîne billahî و ملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله آه. الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. أف وقت اجتمع وقت بابربن آه. وقت قلت بيجي يا أخي يا فلان إسلام تشيا دبي إسلام وإيمان بنيك دبنا يك إسلام جي يعني إسلام دبي مثلا تبي آمنت يا خود خودي بهوريات بخودي بي بملائكتي إسلاما برسولينا وتي واتشتا ترابي بكي عملي خيري بكي أف إسلام. وقتي قوتن إيمان شي الحالي أو جي نفسها تعريفا إسلام وإيمانيا. فإذا عم بيجن إذا اجتمعا افترقا. وقتی گو ما گو ایمان و اسلام دوی ام ایمان بیجن بکاچیا و اسلام بیجن بکاچیا. اما وقتی گو افترقا جدا تو ایمان بچیا تو هر تو کاجی را شرح کی جوی گو اسلام و ایمان دبنه یک. ماشە مامۆستا دا وەک گوتی وەختێ مە ده دقاکی خۆش مایە مەتخواست تژمەر شانێ بەهوەرمەندە ئان تایبەتمەندیە بەهوەرمەندە صفاتێ مؤمنینە نعم. چنێ؟ سيدا صفات مؤمنة وشاني وانا رب العالمين قوتيا خدا اجمارا قوتيا ما دام كي گو خدا گوت پشتی گوتنا خدا گوتنی گوتە ژێر ناوێ. آه. دبيجي شي سورة أول سورة بقرة دبي ألف لام ميم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ما شاء الله كيناوي متقين آه بيجي أو متقين كينا أو متقين قرآن بيجي الذين يؤمنون بالغيب بهورياوا بتشتي نداري شعفت بغيبي آه. آه غيب غيب تشيا غيب فيشتي مرنية عمل يعني القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار في آمنتيا بي غيب تشيا آمنتيا برجاء قيامتي بي غيب تشيا آمنتيا بحسابي رجاء قيامتي بي غيب تشيا آمنتيا بالجنة والنار بي أف ملائكة جي نداري آه چاوي تشتي قلنا داري شعفيكي بن بس الغيب يعني يعني إيجو فإذا ختال أجمال أوائل الذين يؤمنون بالغيب هذه يك جوايا دوفرا ايجو ميرك ايجو دبيجي ان والله المهم ازلميش ناك ما روجي ناك بدلي مصافيا بنا بابا. دلي مفاقش. دلي تفاقش بفالايا دلي تفاقش بدوي بخدار جي فاقش تلسر يا خدي ورسولي خدي آه لأنه القرآن بحديث رسول الله بي الدين المعاملة معاملة نقول تدركب بهنا كار معاملات خوش بي دبي معاملات بنفسها تريجي قنجبي ومعاملات بأهل تريجي قنجبي معاملات بربي تريجي قنجبي معاملات بنبي تريجي قنجبي شنو تشتي گوشت خوستيا تيكي تشتي قلت من عات جيبك تيدور كبي هنجي تبي معاملة اما والله دركم سلافك اللي كيبك ما معاملة نا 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 تشكي بسيطة جي معاملة اذا يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Tiştê ku Xwedê daye wa, Xweda daye wa, rizq daye wa, ev rizq fî emwalihim heqqun me'lûm lissaîlî wel mehrûm û gotiya we fî emwalihim heqqun we fî emwalihim heqqun lissaîlî wel mehrûm. Yek dibê heqqun me'lûm, yekî dibê heqqun lissaîlî wel heqqun me'lûm çi ye? Zekat e. Sedeqetul fitra. Tu musulmanî û bi hawariya te bi Xweda tê divê tu hez zekata malê xwe bidî. Tu sedeqat fitrê bidî û tu amintiya te bi Xweda tê tê li canibê însanê birayê xwe musulman însanê feqîr tu bi canibê wî çêbî. Wa mimma rezaqnahum yunfiqun. Ev na tiştek cem Xwedê belaş nîne. Evana wextê ku wî wî kir çi fêdekê? Ulaîke ala huden min rabbihim. Maşallah. Hate ser riya rast û ser riya ku Xwedê daye pêşiya wî ser vê riyê dimeşî. Ne wilo diçê ne wilo diçê. Serê Ve ulaîke humul muflihûn. Maşallah. Wina fêde kirin û we gihana devereke ku pê de murtah bibin û razîbûna Xwedê ser wa hebê û wa dixê devera ku tê de pê murtah bin û meşakil pê re newin. Weke Îmam Ehmed pirsîn ku meta yeş'urul mu'minu birrahe. Got la yeş'urul mu'minu birrahe illa iza wada'a awwala xutwetin lehu fil cenne. Ya Allah. Maşallah, maşallah. Em giştik tamaya vê dikin. Ya dîtirê jî kê suretê suretê Enfal jî kê hinek sîfatê musulmana gotina. Çi dibêjî? Bawermenda. A bawermenda a ê musulman. İnnemel mu'minuna bawermend Kî ne? Ellezîne îzâ zukirallahu vecilet qulûbuhum. Ya Allah. Tirsa Xwedê kete dilê wan de. Û meseleke me dibêjin dibêje divê ê ku ji Xwedê bitirsê jê netirsa. Çima xêrê dikê û mederê li kesî nakê û daîmen dûvriya qenciyê de dimeşî. Îzâ zukirallahu vecilet qulûbuhum. Ve îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Îmana we bi Xwedê bilind dibe. Weke ku Hanzala got in wextê em cem Resûlullah ne em şiklek in û em cem pêxember diçin em tişkî dîtirê ne. Resûlullah got wextê ku weke hûn bimênin weke ku hûn li cem min in û li malê jî wilo bimênin melaiket wê înslavî we kin. Ve îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetewekkelûn. Yetewekkelûn. Tiştê tewekkul çi ya? Tiştê ku jê re hat zanibê êno ev cem Xweda ya. Tiştê ku jê re nehat zanibin ew jî cem Xweda ya. Resulullah çi dibêje? Dibê eceben li emril mu'min. İnne emrehu kullehu lehu xeyr. Maşallah. Ve leyse zalike li ehadin illa lil mu'min. Maşallah. İn asabethu sarra şeker. Fekane xeyren lehu. Ve in asabethu darra Sabar fekane xeyren lehu. Îzen ji sîfatê mumîna jî ve ala rabbihim yetewekkelûn. Umer bin Xetab çi dibêjî? Dibê lew ennekum tewekkeltum alallahi heqqa tewekkulih le rezeqekum kema yerziqu teyru tegdu ximasan ve teruhu bitana. Sibihê ji qula xwe derdikeve diçê birçiya. Diçê Xwedê rizq jê re tênê, êvarî divegerê ku wî têr e. Ev gotina pêxember e mamoste? Ya Emer bin Xetab e. Em gelek caran em dibihîzin û pêxember ev gotin gotiye. Na ya Resul ya Emer bin Xetab lew tewekkeltum alallahi heqqa tewekkulih la rezeqekum kema yerziqu teyru tegdu ximasan ve teruhu bitana. Îzen tewek tiştek neqeba ve ala rabbihim yetewekkelûn. Divê mirov vê jî şerh kê. Tewekkul heye seyda û tewakul heye. Tewakul انه المالا خو رونشتي وتشغلي ناكد دبي خور برزق بابا الرزق ولا اشترى ناي دبي تشتي گوش تمطلوب تبكي وتبخازي انه رب العالمين مساعدة تبكي واطلب العون من الله توكا ايه اعرابي او اوي گوهات دبي جامي ودبها خود دبي جامي بردا وچو جم رسول الله رون جم پیغمبر رونس ودركت گو دبه چوا يا رسول الله دبها چو دباتا چو چلو. Ana kunt got çilo çû got ana kuntu mutewekil got mutewekil bû. Got eqil û tewekil. Girê bi. Ya tiştê got ser te hebî bike û bixwaze Rabbil Alemîn can bê te bisekinî. Ema tiştê got ser te hebê tu nekê Rabbil Alemîn ne hersê te ya. Û heta wextê got Meryem aleyhe selam wextê got welidî û di bin darê de welidî رب العالمين قلتي وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا يعني تبقى الجمخة بكا وإيدي تلمع إذا وعلى ربهم يتوكلون شتكن الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ورزق كريم ورب العالمين رزقك كريم جدي سواء في الدنيا أو في الآخرة. وەڵا ئەدبێژیم ئێ گۆ ئەفشانێ وابێ مامۆستە خودێ تەعالا وە گۆتی خەزائنێ وی مەلئانێن تژینێ ئێ گۆ ئەفشانێ گۆ خودێ تەعالا ت پەرتوکا پیرۆز دە ئایینە زمان ئەدبێژیم وێ رزقێ وی لە دونیایێ فرە ببێ بەری ئاخرەتێ لێ بەلێ مامۆستە دەما مە بە داوی دبێ. Em gelekî spasiya te dikin ku te xeleka me zengîn kir bi bersivê xwe. Gotina te yî dawî mamosteyê giranbuha. Gotina dawî inu Rebbil Alemîn di sûretê Furqan de dibêjî, Ve îbadurrahmani ellezîne yemşûne alel ardî hewnen. Selam, hidû, eman. Tadê nikî. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Divê Nebî Îsa El-Mesîh aleyhisselam ber cemaetekê re çû. Ew cemaet cihû bûn. Xebera xwe ji wa re got, ewa xebera nexweş lê vegerand. Gotinê di ê pê re goya Resûlallah te xebera xweş got, ew xeberê nexweş bêjim. Got her kesî ji kîsê xwe diştexilî. كل ينفق مما عنده كل ينفق مما عنده فإذا em ê jî bêjin inu însanê misilman û paqij û behwermend divê ev sîfatê ku me jê re gotin li va sîfata bigerî û gotê de nebê bixwazê ku wa sîfata li xwe çê bikî ji bo ne ku wextê ku ev sîfat tê de çêbûn wê Rebbil Alemîn li canibî wî alîkariya wî kê li dinyayê jî û li axiretê jî. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. حفظاء مجعل آمين آمين. وإذا مروا باللغو مروا كراما. جزاک اللە خیرا گەلەک سپاس مامۆستەی گرانبوها مامۆستا عەبدولحەمید حەمۆ مامۆستەی ئۆلی هەروەها نڤیسکار و لێکۆلینەر ئەم گەلەکی سپاسیاتت کن گۆ دەربەک دن ژی تلمە بوو مێڤان بەلێ بەشدارن هێژا و دەلال تەمەشەڤانێ ڕۆژئاڤا تیڤی لە ڤێدرێ خەلەکا me bi dawî dibe. Lê belê hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.